Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó gurubor bái, gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, muiyó gom asóm, onorar dua borkote. Ó bái, andi beca beci hotá ókkol hoiyé. Toi yar baade itara zin bái andi hotá hoiyé, uggúa gura báilor manúic, aijjó honó uththá fua, aijjó bocóliyo hottáran bocíbo. Honó bocé dóra no, ede manúic no, buzonor manúic no. Íbare telifón gorí goríyo honóggua buzonor mikká maincé telifón gorí goríyo duiyór hotá hoói faittó. Tuá bái híyan no goris, sen hoiyére. Lekin mojlisot aiyóre nasi nasi funseñça, dhuwá siyon, fólana, dosana, iín hoónottún aró. Yar baade Moloi Alem zin miting goijjé buli hoór, héçe kessú Dil Mahmud dar moloi dahái zar uwá, éilla moloi eriya. Toi Dil Mahmud dar fuñde fuñde gúre de murti híin ó asé. Yar baade iíne yattún aró dhoóñr dhoóñr bodda bodda ite duiyór gan gaiyé de híyanor mazé engoríyore oñl goríyore fúner, oñl goríyore miting dol óiyore gurúp bañdí, menthain bañdí moloi dola gorá forer. Kiristanor mazé loizar goi de híinor dalal asé de híin hondin itará rukíbolla miting banail, miting dola goijjíl. Edún kemor mazé kidnap gore, masum masum manúic haçi félai de híinolla miting hondin goijjíl, yián goillé Islamor hélaf, dinor hélaf híyan hondin hoil. Dalal Malaysia loi zaiyóre engorí fotór mazé zai zulum gorédde, zena wagaira gorédde, híinoré hondin miting gorí hoil. Bana itar Rohal Gandhir giyane bana duiyór hotá híyan ne engorí óre agagura thana thana. Ki bol dahár, ki pawar ókkol dahár. Kiyólla dahár de hítar físali kiyólla engorí foijjé. Tottor ham ókkol Bangladecór kemor bútore ódde zoloziyata manúic kúni gorí féledde. Beguna beguna manúic kúni gorí féledde, iínolla hondin miting goríyore guzoijjíl. Ar engoríyore Arkanor maa boin guzori mari féledde, híinolla hondin guzoijjé. Te iín de asé hudún fítena goronor zedún giya asé, gurúp zibá, dhahait gurúp asé, héçe héçe bútore zedún niki dhoóñr dhoóñr zulúmkur kúni ókkol asé, híin beggún moloi namor manúic. Tuáñra noóile sóat ai. Nosorullar gurufot, Arusur gurufot, giyar gurufot, hottottor moloi folana, moloi dosana, iín, uín nam dóri nohoiyé na. Beggún moloi namor maincé kúni goradde, tíyai tíyai baijjadde, tíyai tíyai uitaráre gunda lagai di, moloi hókum goredde, tuáñra hín sóke no dehó. Héla hédin hoóila né honóggua moloi eneili, tuáñra de moloi alome ettottor hangoror alomor hotá nohoiyúm, alom héçe nái. Alem kemoto nái. Miting boiccé de héçeó nái, alemor hotá, honó alemor zagat alem asé. Honó moloiye hoiyé né, ettottor manúic, beguna manúic kúni goródde, tuáñra moloir lokob diyóre añárar moloir izzot hóraf ór hoi honódin guzor dila né? Toi híin ó no táile. Te edúkun kemma burára gorédde híinolla honódin abas tuilló de no tákile. Toi uitaré mufti muhaddes sáb buli hoór mosohíttare. Íte rasta rasta maiyafuain loiyóre fotó maredde híin, híin kiyólla no dehó? Íte moloi hoóiyoré tuáñrar moloi ókkolor nam borbad dedde no né? Íte moloi mufti sáb héen hoódde no né? Toi nam borbad dedde hítare kiyólla mana no goró, tui goródde híin uçá añárar namor hélaf ór híin hondin hoiyó? Bana yiánor les cári cári, les cári cári re hontú ki faiyé néki? Ki faiyó no hono mole? Eéngorí tuáñra ar zonor decót aiyóre mone zeén hoó endilla gorí miting gorór, mentaing madi. Hono eçé areggúa honnúa guruf umma hoiyé cída asé ya. Ottú asé ya. Hóde moloré hóraf no hoiyó, hóde fua uba, hóde hórafor gunar adda, hóde dol baingé de burair. Hétolla hóde íte hóraf ki de. Moloi uwasor mazé funciɗa dhuwá siyon, suk bañdí nibo, híin hoóde néki uwasot? Tuñí de eçé cúndor gorí safai diyé, iyór híin hoóde né? Guruf mazé, giya, uwasor mazé. Uwas hoór nezam asé, íbaré cúndor gorí ar etáre hoóiyoré, céttu gorí ibáre dawot foóñso, ebbar, duibar, tinbar gura fuai. Ar híyan tar ibá honikor maa boin no dóre, maa boinor nam no dóre, honó hotá no hoó, burar addat no za. Gana goillé yó honikore théli no hoó, honikor izzot hóraf no goré. Ibáre loi dóradóri sulasuli gorón, iín hoóde mone zeén hoó, eén goródde né, tabbe boni, dalal boni, Dilma moidde miting goille moto zam mari zade, iín beggún híin eriya muúntu boicce de iín. Astagfirullah. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum báiyain.